Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан организацисенчен пӗри. Кунта паян ҫӗнӗлле ӗҫлеме те вӗренсе ҫитнӗ. Заводри лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейӗн ҫар хӑватне ӳстерес енӗпе ӗҫленине кашниех пӗлет. Кунта ҫар хатӗр-хӗтӗрне туса кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне заводра тӗрлӗ йышши пиротехника, резина, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе заводра пӑр ҫунипе кӗрешмелли ҫӗнӗ ӑрури аласан йышши ятарлӑ ракета кӑларма тытӑннӑ. Вӑл пӗр миллион гектар ҫӗре пӑр ҫапса каясран упраса хӑварма май парать. Ку ют ҫӗршывран кӳрсе килекен ракетӑсенчен йӳнӗрех те лайӑхрах та. Завод ертӳҫисем кунпа ҫеҫ чарӑнса тӑрасшӑн мар. Кӑҫал тата 2 миллиард тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши продукци хатӗрлесе кӑларасшӑн. Паллах, организацие пысӑк ӳсӗмсем тума ҫӗнӗ технологипе усӑ курма тытӑнни пулӑшать. Юлашки пилӗк ҫулта инноваци продукцийӗ 15% таран ӳснӗ. Ку цифра ҫулсерен хӑпарса пырӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев заводри ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗнӗлӗхе алла илме, пӗрремӗш утӑмсем тума правительство яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Ларура республика Пуҫлӑхӗ заводра ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗ. Чи малтанах кунта вӑй хуракансене ӗҫ укҫи виҫи пӑлхантарать. Паянхи куна предприятири вӑтам шалу 12 000 тенкӗ. Ку 2011-мӗш ҫултипе танлаштарсан 24% ытларах. Завод ертӳҫисем ӗҫ укҫине часах 18 000 тенкӗ таран ҫитересшӗн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.